Manera ku henter Aruba a haya informashon e mainta, Ministerio Públiko a informá ku nan a detené Minister Glenbert Croes den kuadro di investigashon. Esaki ta naturalmente un notisia ku ta ku ta dal duro, dal duro den un gobièrnu. Nos a bini trahando hopi duro pa e pais keda padilanti, pues algu asina naturalmente ta hopi duro. Di otro banda nos tin ku bisa Minister Glenbert Croes a entregá su retiro. Esei a base di lei i a base di palabrashonnan ku nos tin den nos partido i den nos gobièrnu ku ora ku un minister bira un sospechoso e ta entregá su retiro. Awor nos tin ku laga tur kos den man di Ministerio Públiko i i mira kiko ta bai bin. Wèl, e ta asina kinan ku komo gobièrnu nos ta demishonario ya kaba pa algun siman i nos tin palabrashonnan kiko ta e kasonan ku nos por atendé ku ta lopende zaken, asuntunan koriente i esei lo kontinuá te ora ku Tin un minister nobo. Nos a entrega nos retiro caba como minister. Den caso cu minister Guillermo Cruz tambe a entrega su retiro caba un biaha, hoy ta bolbe hacié. Y gobernador a pidi nos en general pa mantene, sigui haci, trata e temanan coriente te ora cu tin otro minister. Den caso di minister Guillermo Cruz awor aki nan cu e situacion akinan Ku e mes a entregá su retiro, el a pidi su retiro. Nos ta bai aseptá esaki i nos ta bai repartí e trabou ku ta keda pa resto di e periodo entre e ministernan ku tin. No, mi tin ku reuní ku e ministernan promé pa nos deliberá si ta un minister òf mas minister. Nos duna mi oportunidat pa nos reuní ku e minister ku esaki, ku e ministernan di esaki. Nos ta tin, nos ta tin minister ata mainta kaba, si nos ta tin minister ata mainta mas sigui virtualmente. Pero na e momento ei nos ta wardando e karta di retiro. Ke men duna mi un chèns pa mi trat'é ku nan. Esei ta pa loke ta trata gobièrnu. Mi por sigurá Aruba si ku e maneho di Minister Glenbert Croes lo wòrdu kontinuá. Ta djis nos lo informá ei na ken ta esunnan ku ta bai ta enkargá kuné. Awor bo pregunta over di partido, naturalmente esaki ta un slag hopi duro pa partido mep. Nos semper a para pa integridat, pero meskos ku semper nos a bisa, kebra di integridat tin su konsekuensianan pa ken ku ta figurá riba nos lista ni kon serka e persona por ta. Den e kaso aki, klaro, bo tin ku duna espasio na hustisia. Minister Glenbert Croes a entregá su retiro pa asina duna espasio tambe pa investigashon por tuma lugá sin interupshon, sin interferensia. E ta konvensí di su inosensia. Loke ami sa ta loke ku Ministerio Públiko a publiká den prensa, ke men muchu mas ku esei ami tampoko no sa, mi no ta supos di sa tampoko. Meskos ku tur siudadano, den un kaso asina Ministerio Públiko ta kompletamente independiente den su investigashon. Wèl, manera mi a bisa, no, e ta un sla duro pa nos di partido mep tambe. Glenbert ta un persona hopi stimá den henter partido Movimiento Electoral di Pueblo. Tin hopi hende awe ku no ta komprondé kiko ta pasando, tin hopi hende ku ta hopi rabiá, indigná, mi tin ku papia ku nan tambe. Nan tambe ta puntra nan mes over di e timing, si esaki ta ta e mihó timing, kosnan asina ku nos tin ku bai atendé internamente i esei tambe ta wou yega. Wèl, e ta trese kambionan naturalmente den e planesnan, den e proyekshonnan ku nos tabata tin pa ku nos lista, pero nos ta un partido grandi, nos ta un partido fuerte, nos ta un partido resiliente, nos ta un partido ku ta bisa loke nos ta hasi, hasi loke nos ta bisa i pues ora ku bin algu asina bo tin ku, manera bo ta bisa, dal un paso atras, bo bin bèk dilanti Ami mes no ta ta por e ora ei mas pasobra ku mi ta ta den avion. Mi fia avion si mi no por a tene reunion virtual pero lo nos lo nos reuni internamente ku partido. Awenochi shetor nos tin un reunion di kontakto manera nos a yam'el ban topa na Nort na Club Don Bosco shetor. Des einan tambe nos lo bai komparti hopi mas informashon. Ami semper ta kere den inosensia di un persona te ora ku wòrdu pruebá lo lo kontrario. Esei ta e, mi ta un hurista manera bo sa, esei ta e prinsipionan di salida, e puntonan di salida di nos sistema. I Glenbert ta kere den su inosensia i el a pidi tambe awor e kier dun'é espasio pa e por defendé su mes i prueba su inosensia. No, bo sa, loke mi a bisa ta ku tin sostenedornan di Glenbert ku ta trese padilanti tema di e timing. Mi mester bisa ku Ministerio Públiko ta kompletamente independiente den su investigashonnan, kon nan ta hasié, ki ora nan ta hasié. Asuntunan di timing ta un asuntu di Ministerio Públiko. Nan tin un maneho riba esei. Mi por duna un ehèmpel ku na aña 2021, yüni 2021 tabata ta elekshon, nos tabata den elekshon si bos ta kòrda último elekshon. Un siman promé ku elekshon nan a hasi Marisol Tromp, e tempu ei a bira sospechoso di hustisia un kaso di korupshon, huntu ku e direktor di dip. Pero Ministerio Públiko e ora a disidí ku no ta bai publiká nada, no ta bai informá komunidat di nada, no a saka un press release ni nada, pa no interferí, hustamente pa no interferí ku elekshon ku ta un siman despues. Pues awor aki nada, m'a komprendé ku PG a indiká ku e tin un maneho, e tin un, nos tin un PG nobo, nos tin maneho nobo. Di timing, e úniko hende ku por bisa algu di esei ta Ministerio Públiko. Mi no ta preokupá pa esei nan, mi no sa tampoko di kiko bo ta referí na dje. Mi sa di diferente kaso ku ta bou investigashon kaba. Esaki ta e promé minister di nos gabinete, minister aktivo di nos gabinete ku ta bira un sospechoso. Otro, den otro kasonan e tabata ta eks ministernan òf eks integrantenan ku a bira sospechoso, ta ful un otro situashon. Loke bo ta haya tambe ku promé bia den historia di pais Aruba bo ta wak ku minister realmente ta karga su responsabilidat i ta bisa integridat no ta djis un palabra, e ta un manera ku nos ta aktua i bo ta hasiel si ta bo mes òf no ta bo mes. I esei Glenbert ta hasi awe. Ni tabata tin mester, pasobra bo puntra mi mas trempan, si no tabata tin mester mes bo minister a tuma un desishon, e a tuma e desishon ku e ta tuma e retiro, e ta hala un banda pa investigashon por tuma lugá i pa e por konsentrá di prueba su inosensia. Esaki ta, mi ta kere, algu nobo pa pais Aruba. Bo sa Marco, awor mi ta bira un poko sarkástiko. E bala di kristal ku bosonan tin, mi no ta kere ni Glenbert i ami sigur ku no tin. Primer, abo por a wak koki ta bin, mi ta duda ku Glenbert a wak koki ta bin, ami en todo kaso no a wak koki ta bin. Akademia di korupshon sera partido avp. Si esei ta loke bo ke men? Kinan bo ta weta troba un diferensia hopi grandi entre mep ku avp. Dia ku den den avp tabata tin ministernan, parlamentarionan ku a bira sospechoso, e lider a brasa nan. El a pone nan para banda dje, el a laga nan riba payroll. El a laga nan komo minister, el a laga nan komo parlamentario sigui kobra maske nan tabata sera den prizon. Akinana bo ta haya un karta el a haya, mi ta sospechoso, el a hala un banda. Anto einan bo ta oita e diferensia ku ami ta konsiderá un diferensia krusial entre mep ku avp. Esei mi no sa ta promé biaha mi ta haña mi den algu asina, mi no sa sin konsekuensia pa su overbrugingstoelage.